Kiharo-ini kia Olkalau muthe wa Madaraka atongoria kaunti ya Nyandarua maragomanite hamwe na aikari kwaririria maundu matiganite ma guteithiriria kaunti ino. Umwe wa atongoria aria marari na ihoya riria rirahutia muingi na njira nene ni mubunge wa kaunti ino Faith Gitau. Faith aroria governor areke aikari ya kaunti ya Nyandarua mathie na mbere na kuruta biashara ciao muthenya wa kiumia. Hindi iyo niguo mundu uria utahotaga kugura irio kuma Monday ginya Saturday ahotaga guthie Thoko kugura tuirio. Reke andu aya mathukume governor witu. Na tondu kurerikana ekinae maroya mweke ucio gutheremia migendere ya umiuru ta uhuthiri wa dawa cia kurevya, Faith arauge gukorwo ari muhari-ini wa mbere gutigirira maya ni makinya muthia. Nakorwo kwina urevi wekuo kana waganu wekuo nie ndi maitu ao ninguikara thi nao nigetha tuiguane na no mwaka marute wira na njira iria yagiriire. Ningi atongoria a guku ni moritie kugia na urumwe gatagati-ini kao niguo kaunti ino ihote guthie na mbere ta kaunti iria ingi. Tukoto kindu kimwe tu leaders ya kaunti ya Nyandarua ni kindu kifata muno. Ni ndaturite campaign yakwa yari urumwe wa kaunti ya Nyandarua nuratwana thinika ni ndu akuoneka taturuaga atongoria Nyandarua wa kaunti. Ati tukisimama hapa ndio tunawaambia ninyi tushikane. Lakini tukitoka hapa hatujashikana, unasikia huyu anapiga huyu, huyu anapiga huyu. Governor Francis Kimemia augite kaunti ya Nyandarua iri na uhoti wa gutherema na kuri na igithia aingi makoragwo mamenyoteire kurehe biashara ciao guku. Turathondeka investor conference jega thini wa kaunti itu ura tungithondeka investors kwandu maenda guka thini wa kaunti ino itu na ni mwe kaunti ino itu tugitio muno na kuunja. Governor ni eranirie ati bengi nene ya thi ni kuhe kaunti ya Nyandarua makiria ma ciringi milioni 1 cia guteithiriria gwaka tauni nene ya kaunti ino nio Olkalau. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Gathoni wa Jihia. Thank you for coming. Thank you.